hakata on nüüd palliga, on oma meeskonna resultatiivsem seni olnud, aga ei, sealt kütab hoopis Jürgen. Siin punktid kirja saanud ja Järvelainen avab siis TTÜ poolelt. Skoori ilusti leiab endale siin vist. Nii, aga jällegi Olmre ei suutnud korvialt ära teha. Kindlasti tulevikus number 3 positsioonil. Nii. Hakkavad sisse vähe lihtsamini kukkuma, et kui see mäng on võrdne, siis need viskavad millegi keeruline see ülesanne eksist on. Ja praegu päris hästi võeti seal Tom. Mõlemad võistkonnad siia teisele poolele, kui nüüd Jürgen siit väga ilus läbi. Selles plaanis alles, et siit ei tulnud ka kohe vaba viskeid. Aga tuleb noortele meestele kiirrünnak. Põnevus on jäänud ka mängu lõppu. Tuleb 100 või ei tule. Ja siit tuleb 2+1 rünnak. Tuttav mees Pärnu ridades siin tunamullune hooaeg. Numbri all 11, numbri all 40, siis Rain Raadik. Ja... Aga ei saanud seal tei viga ega ei läinud see palga sisse. Nii, ja nüüd veel kord. Kaudentes esimest mängu kommenteeritud, et Eeriks Maalts jättis, ma arvan, meile mõlemale väga positiivse mulje. Teile praegu mööda. Ja siin oli 2 sekundit ka minna, et see vise tuli teha ja nüüd... Palli välja tagasi. Ja, nüüd Jürgens proovib sama. Jürgens võtab ette. Ja teeb ära sellel... Ja saame näha, kas siit tuleb isa nüüd. Ja ilusti võtab Petersoni ette, et Jürgens... Jürgens, väga palju ruumi ja see... Nii, Norman sai käe vahele. Norman päästab, aga mängivad lõpuni. Ja nüüd on siis skoor avatud mõlemal. Võib öelda, et see tänane mäng on neile päris tõsine peaproov. Kui nüüd Jürgens paneb 3, siis sealt teiab Jürgensi. Kas Jürgens võtab 1-1 ette? Ja Sven Kaldre on sunnit. Ja. Et Pratas tegi seal hea teravuse ja kui nüüd Jürgens... Ja 2+! Noored on natuke nätta jäänud. Jürgens nüüd ja paneb kaese vastu. 20 mänguni, et 2 lauapalli talt sellest veel puudub. Ja Jürgens ilusti kiiret üle nüüd. Ja nüüd on eriti kiireks ja jookse viske mänguks läinud. Ja Jürgens näitab taaskord oma head Jaakson. Ja Jürgens võtab 3 ja paneb ka selle ära. Ja teistele ka. Ja 5 sekundit veel jäänud, siit läheb minnaks ikkagi 1-1 ja hästi minnakse ja Jürgens võtab. Aitsa tunda, siis Kalevi meeskond on näidanud päris mitu hooga järjest, et see koht on olemas ja siit on koht olemas ka kodumeeskonnal ja nägemata. Ja kas siit nüüd tulevad punktid ka noortele juurde? Ja Carlos Jürgens ilusti kiirrünnakust. Ja meeskond saab ka, ikkagi ühe rünnaku jälle endale kirja ja siit peast lausa virutatakse see ja Carlos Jürgens... Alguses nüüd päris käest ära ei lähe ja et siin ikkagist pinget jagub. Jürgens väga ilus. Ei ole hullu midagi, aga tuleb olla agressiivne ja väga hästi praegu siin Jürgens läks lõpuni. Toodlal ilusti käed vahel, seinil ilus sööt Jürgensil ja lõpetavad ilusti ära siin. Ja väga ilusti nüüd. Thank you.
Milka 14 punktiga üle platsi mees. Ja jälle alla ja paneb palli sisse. Ja Svigurs juba praegu oli päris kõrgel, aga kui nüüd Carlos Jürgen suur... Kaks väljakult. Ja tundub, et Valga on maa alasse läinud ja nüüd siin kud on, selle viskeda võttis. Jürgen ilusti murdis praegu korvi alla, annad selle palli välja ja nüüd läheb Jurk kaunilt annab need edasi Raadikule, aga Raadik seal ja ei suuda ära teha. Rain teeb seal jälle karu häält, aga seekord selle peale kohtunikud vilet ei puhu. Ja teiselt poolelt nüüd... Esimene samm hea kiire ja kui ta saab hoo sisse ja praegu täielikult Pärnu kaitse magab. Ilusti leiti sinna kui... Kalev Graanmo 9 tükki ja nüüd siis juba 10. Erki kui väga ilusti jälle. Oh!